والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وأن إبته صلى الله عليه وسلم لا شعر عليه وكان يبلغ صوته وسمعه ما لا يبلغ صوت يراه ولا سمعه. Wa anna ibtahu, dan bahwasanya ketiaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu la sya'ra alaihi, tidak ada bulu atasnya. Jadi ketiak Nabi kada berbulu. Kalau ikam mang segala-galanya berbulu. Bukan hanya ketiak aja. Bila sudah balik itu tumbuhan, itulah tanda keperkasaan laki-laki. Tapi apakah Nabi kita itu kada perkasa? Bahkan Nabi kita itu melebihi 100 orang kekuatan laki-laki biasa. Kekuatan Nabi itu. Nah, kalau kita menandakan kita hebat itu biasanya banyak bulu-buluan tumbuh. Apalagi berbulu dada pulang. Mun bibinian berbulu dada, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena kawa diperangi, menyerah aja kan. Wa anna ibtahu sallallahu alaihi wasallam la sya'ala alaihi, bahwasanya ketiaknya Nabi itu ibtun itu ketiak, ibit nur, ketiak yang bercahaya. Wa anna ibtahu sallallahu alaihi wasallam la sya'ala alaihi, tidak ada bulu atasnya, bersih ketiak Nabi. Wa kana yablughu sautahu wa sam'ahu, dan adalah sampai suaranya dan pendengarannya Nabi nih, suara Nabi dan pendengarannya Nabi sesuatu la yablughu sauta yarahu, jadi adalah sampai suaranya Nabi itu bila mahiyau itulah, atau pendengaran Nabi, talingan Nabi ini mendengar benar sesuatu nang kada sampai sautu yarahu, oleh suara yarahu, orang yang melihatnya. Jadi wala sam'ahu, dan juga tidak sampai pendengaran orang yang didengarkannya. Jadi kalau kita itulah mendengar suara orangnya ada, misalnya napa ngarannya dari sini sampai ke kelas 3 sanawiyah tuh, ikam mahiyau siapakah? Dan ya ikam kadang-kadang kada sampai di situ. Kadang-kadang asal ada orangnya di situ lah, oh ikam kemahiyau aku aja gitu. Tapi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam orangnya kada ada. Artinya suaranya tuh jauh benar. Misalnya ada orang mahiyau Nabi itulah di sebelah gunung. Nabi mendengar aja. Ini kita kenal. Jadi bisa andainya barakallahu laka wa zawwajaka. Bisa bintang apalagi jadi bulannya. Jadi kalau kita orangnya itulah mahiyau lawan kita, memanggil lawan kita mendengar tapi orangnya ada. Atau misalnya di sebelah kamar, kadang-kadang kita di sebelah kamar, kalau dinding kamar kita itu tebal, kita kadang mendengar lagi suara orang sebelah sana tuh sudah. Kalau nang kasibut kadang-kadang ya lah, kadang-kadang aja orang sebelah aja, kada begayaan kadang-kadang kita, itu wajar aja. Ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam orangnya kada kelihatan, tinggal suaranya aja Nabi mendengar aja. Nah, orang memanggil Nabi nih walaupun kada kelihatan orangnya, tetap Nabi kita mendengar sampai pendengaran orang lawan Nabi, dan Nabi mendengar suara orang tadi itu. Itu ngarannya adalah khususiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdul Qadir Jailani itu Sultanul Aulia. Sidin tuh bahari kada mikrofon pengajiannya. Tapi di mana aja orang nang majelis sidin itu 10 ribuan lebih. Ada Syekh Ali Al-Madini pulang,
Itu pengajian sidin hari Rabu, hari Senin itu hibak sudah orangnya sudah. Pengajian hari Rabu, hari Senin itu hibak majelis sudah menunggu hari Rabu tuh. Ada nanta kami di situ. Macam-macamnya. Tapi suara sidin tadi itu kedengaran di mana aja orang duduk, asal orang tuh niat mendengar tuh. Padahal dari belum ada mikrofonnya lah. Mic segala nang salonnya belum ada, tapi majelis-majelis aulia-aulia Allah itu sudah ribuan sudah, puluhan ribu sudah. Itu ngarannya karamat. Nah Nabi kita kayak itu Sayyidina Umar. Yalah karamat Sayyidina Umar tuh waktu anak buah Sidin berperang melawan orang kafir nih. Sini hat khutbah ya lah. Itu diantaranya kisah Sidin tuh. Rat khutbah, alhamdulillah wassalatu wassalamu rasulillah. Tiba-tiba Sinda Kuria, ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal, naik gunung. Wahai Sariyah itu ngaran panglima perang Sidin. Naik gunung, sebab buhan panglima Sariyah ini sudah dikepung musuh sudah. Kanan, kiri, muka, belakang, musuh mengelilingi. Jalan satu-satunya hanya naik gunung. Jadi melihat Sayyidina Umar nih, anak buah seorang berperang sedang dikejar oleh musuh. Jadi Sidin khutbah nih. Alhamdulillah di Madinah. Salatu wassalamu rasulillah, asik khutbah. Tiba-tiba Sidin berubah pembicaraan. Ya Sariyah, hai Sariyah, naik ke atas gunung. Bingung nang di masjid nih. Sayyidina Umar nih gigilaan ke Sidin. Pindah judul, timbul ya Sariyah, hai Sariyah, naik ke atas gunung. Jadi orang ribut samingguan. Kenapa Sayyidina Umar melalau khutbah? Timbul kisah ya Sariyah, ya Sariyah. Beberapa minggu kemudian datanglah bubuhan utusan daripada panglima Sariyah tadi itu berterima kasih lawan Khalifah Sayyidina Umar. Wahai Khalifah, Masya Allah, untung benar pian kami semalam itu tapalipit sudah hari Jumat, waktu orang sembahyang Jumatan kami masih berperang lagi, padahal negaranya ini jauh, mulai Madinah nih lah sampai nang di mana peperangan itu terjadi jauh benar. Untung benar pian memadahkan lawan kami, naik gunung, langsung kami naik ke atas gunung tadi itu, jaga tidak matian berataan sudah. Jadi itu diantara penglihatan dan juga wawasan daripada Sayyidina Umar itu diberi oleh Allah Ta'ala kada bebatas pandangan Sidin, penglihatan Sidin. Rasulullah bang makin nyain angka itu lagi. Syekh Abdul Qadir Jailani tadi nih, Syekh Abdul Qadir Jailani tadi sama dengan beberapa aulia-aulia Allah Ta'ala banyak nang kada mikrofonan tapi nang di ujung duduk nang di hige pisang nang di mana-mana asal bujur-bujur niat mendengar aja pengajian tuh mendengar suara Sidin. Ada kita mau nyamati mikrofon ini nang di muka nih bang sudah mendengar, nang di belakang bang diaman lagi sudah, mau nyamata mengantuk bawa guring lagi sudah. Nah, itu kita kada bakar karamat, kita ini bakar rumut aja. Itu aulia-aulia Allah Ta'ala. Tapi ikam pun walaupun kita kadaka itu walaupun ustaz nilain wali ya Allah. Nah cuma bila ikam niat mendengar di mana kah duduk insya Allah dapat pahala menuntut ilmu juga. Kada muat lagi di dalam jadi luar misalnya. Nah di luar tadi itu kita duduk mendengarkan, itu tetap kita dapat pahala menuntut ilmu juga. Seandainya kita meninggal dunia, meninggal dalam badan mati syahid. Anda akan mati menuntut ilmu? Anda tersatrum kan dulu. Mudah-mudahan panjang umur berataan. Mama Ika masih menghadangi lagi bila bulikan ini parak bulikan hati sudah di rumah nggak sudah, otak sudah ini awaknya jadi pondok nih, rohnya sudah di rumah masing-masing sudah. Berapa hari lagi ya beberapa hari lagi. Makanya kita hitam puluh di sini Tuhan, kamu di sini bang sudah menuntut ilmu, kalau di rumah belum tentu lagi sudah. Makanya ya 160 di sini belajar, ambil kesempatan. Kalau sudah bulik, ma'amalakan aja lagi. Bila sudah di rumah itu ada lagi nuntut ilmu, ma'amalakan ilmu aja lagi sini. Kan sembahyang berjemaah siang, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Di rumah ma'amalakan lagi sembahyang berjemaah lagi sudah. Jangan usuh-tuhuk sudah main sembahyang berjemaah di pondok. Itu lain-lain pulang ulun sudah banyak tahutang Tuhan sudah lawan ulun jar. Tuhan yang tahutang. Kebanyakan sudah pahalanya 27 sudah tuh 27 sudah. Itu abah tuh suruh bangun sembahyang jadi. Abahnya pulang disuruh bungul aja abah itu. Udah sekolah nuntut ilmu aku nang disuruhnya.
Jangan, pokoknya kuitan kita itu biar kada pintar, biar jangan kada sekolah ya abah kita mana sambar sekolah demi kita tuh bang sudah. Tetap ikam kada boleh menghulu-hulur, kada boleh menyambung nang pandiran sidin jesi diam diam kita sudah. Nah, insya Allah tuh barakah ilmu bila kayak itu. Satu aja ikam salah, lawan perguruan kata salah, lawan kuitan kah? Ini dua macam orang ini membahayakan dunia akhirat. Guru membahayakan juga, tulahan kita, lawan kuitan pak makin nyai lagi. Kedua-duanya itu orang tua kita. Mau nikam sugih itu ya lah, kuitan ikam dinyamani, perguruan pun dinyamani juga. Wah kita ikam jadi bos batu bara di sini yang gajian sebulan 5M, 5M, masya Allah. Sebulan itu, bini 4 ikong masing-masing pulang. Nah, bilang nggak pondok, helikopter sekalinya. Gedung-gedung tarabangan atap aula. Nah, jadi berbagi berapa sejuta seorang seluruh santri. Masya Allah. Wajar aja itu duit banyak ya lah. Wajar mudah nih kamu sugih barataan gini semua. Sugih dunia, sugih akhirat. Tapi baraket-raket kahulu, baranang-ranang, katapian basakit-sakit dulu, bara senang-senang, kemudian insya Allah nyaman kena ikan barataan. Asal sabar di sini ya nak sabar. Wa kana idza masya pisakhri gitu ya lah nyata pisakhri ghasat qadamahu fihi. Dan apabila Nabi inilah berjalan pisakhri ya lah di mana di tanah lapang. Sahra itu bisa juga pang batu kerikil. Ghasat tenggelam dua tumitnya padanya. Jadi bila Nabi itu berjajak di mana mesti beli bak batis itu naprak bebakas batis Nabi itu berjejak bebakas. Tanahnya nang kayak apa aja karasnya bebakas. Bukan awak Nabi itu barat kada, cuma ya kayak itu bang sudah. Nah berjalan Nabi itu bebakas ketahuan ini bekas jejak Nabi nah mungkin kita kalau ada kelihatan batis kita berjalan-jalan apalagi bersandal mungkin nyai lagi. Wa kana idza masa pisakhri ya lah kan anone apa nang pi anu huruf jar. Ghasat qadamahu tenggelam dua tumitnya fihi padanya itu sakhar tadi. Laqad ikhtarahu wastafahu rabbahu. Laqad ikhtarahu telah memilihkan dia wastafahu dan memilih rabbuhu oleh Tuhannya. Itu sudah memang pilihan Allah sudah. Wa kana tanamu ainahu wa la yanamu qalbuhu. Wa kana tanamu ainahu wa la yanamu qalbuhu. Dan adalah Nabi itu guring oleh dua matanya dan tidak guring oleh hatinya. Nah, Nabi itu mata aja guring tapi hatinya kada, hatinya selalu ingat lawan Allah. Kalau kita mau guring mengaruh angkat Jakarta sekolah pada merasa dasar guring bujur. Nabi kita hatinya kada guring. Kayak apa bang? Ya kayak itu bang sudah khususiat Nabi nih. Kalau kita beberapa anak bantal, kalau saya bantal kan ikam gurunya kada ada di kelas tuh. Berabahan, kada sholat 5 menit. Guringam sudah. Lalu guru masuk, Assalamualaikum ya. Ada merasa lagi sudah ada nang tadu dibangun. Nah itu karena kita guring seawakan. Mati bujur. Kemana ada nang sampai ke Makkah terbang sudah. Ada nang mahayal kemana-mana waktu kita guring Tuhan sampai bermimpi-mimpi sudah. Amun bulan puasa telah guring mulai imbas zuhur sampai asar guring sakanya pas diga tihang langgar tihang masjid sakanya tak mimpi menolongi bibinian sedang ditangkapi bukan perampok. Tolong ya datang ikam jagawan jadi pahlawan dalam mimpi nih ambil itu matian perampoknya tadi itu akhirnya ujar si binian tadi itu terima kasih kayaknya pian hendak napawan ulun ini ya maka bajunya rabit maka senang di macam-macam tadi dalam mimpi maka bulan puasa bulan Ramadan baca tasbih nah kayaknya tak guring maragap tihang masjid bagarak awak aja bagarak burit sekali orang azan Allahu Akbar. Jakawan bangun. Mana bininya tadi ya? Mana bininya? Lihati tapi jimus sakanya tapi
Nah ayo puasa ikam batal kada mun bulan Ramadan? Tamu keluar mani 2 cangkir batal kada puasa? Kenapa mah kada batal? Kada sengaja. Nah, jadi keluar mani itu kalau inya kada sengaja kada batal. Jangankan keluar mani, seandainya berhubungan suami istri kada sengaja kada batal. Kada sengaja kayak apa menggambarkan bang mbah kawin ya Allah berdua berebahan terpacul kada lawas sengaja. Ya, nah, ada merasa sekali bangun apa nih itu minta jadi kerja astagfirullahaladzim ya batal kada? Ada batal cepat malah pas lah asal jangan disambung terus saja. Inya kalau puasa tuh ada hubungan sengaja atau kada sengaja. Napa aja bila inya kada sengaja kada batal bila puasa. Biar minum es buah 2 cirat kah? Ada sengaja kayak apa? Jam 7 olahraga ikam olahraga es buah masih ada lagi bakas besahur tadi itu. Imbas sudah nanong jam 8 tuntung aduh brrr, jam minum. Aja kawan kada puasa kah? Astagfirullah. Jam mariga. Astagfirullah kada puasa. Kalau ingat lagi nih mariga 2 kali sudah. Batal kada? Ada batal. Maka untung orang yang kada peringatan tuh untung juga. Jadi bila orang pengajian kalau bulan Ramadan tuh, anda ki banyu aqua mudah-mudahan kada ingat. Ini bila kada ingat kada apa-apa, biar kanyang lah, kada apa-apa. Nah, apa tadi kisah kita tadi lah. Jadi mana yang kita baca? Kita ini dasa bujo guring hati lawan awak mata kita badatan umum. Buktinya kada merasa kita segala-galanya. Kalau baginda Nabi SAW mata sin aja nang guring, tapi hati kada. Hati selalu ingat lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa kana rihu arkihi atyabu min rihil miski. Wa kana rihu arkihi uruk arkon tuh anu nih paluh. Dan adalah bau paluhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu lebih harum daripada baunya kasturi, minyak harum kasturi. Awak Nabi ini bau harum, bepaluh, bau harum. Yaitu nah siapa ngarannya ibunya Anas bin Malik tuh. Maulah napa ngarannya bila Nabi ini guring disiapakan kulit itu nang kawadi parah nih apa aja kita bahas itu nggak ada selimutnya lah. Nah kulit kambing diampar dia. Jadi ini seandainya inilah diamparakan di awak Nabi kita silakan ya pian guring berapa. Lalu Nabi ini bepaloh mana di kipas angin bahari misalnya. Nah pas bepaloh itu lalu imbah Nabi bulek diparah sidin paloh buat sidin di dalam botol. Jadi Nabi napa nong diparah tadi itu. Jadi jasidin ini adalah paluh pian ya Rasulullah. Gesan apa? Mambil barakah gesan anak-anak ulun. Jadi Nabi asap di bujur ikam. Nah, jadi bila ada nang garing sapuakan, bila ada nano minum makan. Paluh Nabi tadi itu. Mun paluh kita jangan coba-coba. Apalagi paluh imbah main puli ya Allah, imbah main bola macam-macam umah. Lilihan katiakna masam banar. Tak buat di sayur nang buhan kopdan na umam. Berubah rasanya kada bau uyahan lagi sudah sayur. Paluh kita ini kada jadi apa-apa. Kena ada paluh kita nang bau harum kena. Di dalam surga. Mudahan maksud surga mana. Nah, Nabi kita, paluh Nabi kita itu lebih harum daripada minyak harum kasturi. Bahkan kalau ada orang bermimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lalu disentuh oleh Nabi kita, semingguan kada hilang bakas nang disentuh Nabi itu. Ada seorang aulia bermimpi muntungnya di bersalawat tarus lawan Rasulullah hendak guring bersalawat sampai tak guring sallallahu sampai sallallahu guring rancak besar kayak itu akhirnya bermimpi lawan Rasul. Siapa tuh jadi bercahaya datang siapa ya pian aku adalah nang ikam sambat siang nang ikam sambat terus ketika ikam hendak guring itu sini aja Nabi kita aku mencium ikam nah muntung ikam tuh hendak ku cium supan sidin berbalik tok kena mun nih di pipi dicium Nabi di pipi kancana di sini hanya dicium Nabi pas kena pipi sini. Lalu nang bini maragap lawan si lakinya nih. Nang lakina orang saleh tadi nih. Pas mencium harum di pipi sini. Sarik nang bini, siapa mencium pian? Siapa nih bakas napa nih jar? 8 hari kada hilang bau ciuman Nabi tadi itu. Jadi dia nang laki kada tahu nang mencium ni tahu lah lain bibinian kada.
ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya nang jenang bini barang aku ambil barakah bekas ciuman Nabi. Di mana Nabi mencium pian? Di sini. Akhirnya cup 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 cup. Saben hari nang laki nang bini mencium nang laki terus. Kenapa ya? Karena ambil barakah bekas di situ dicium oleh Nabi. Gitu lah. Kita nih kada dapat sudah barang siapa nang dapat itu. Nabi bahari itulah Nabi itu disalami orang macam-macam. Aku kada dapat ngalih menjapai awak Nabi nih. Jadi kan menjapai apa? Menjapai awak Nabi. Aku menjapai awak ikam barang aja. Kan bakas bodoh kata di bakas sedikit barang buakan. Itulah orang nambah berkah itu memang kayak itu. Jadi kalau kita kada dapat siapa nang dapat? Dah kita ambil berkah itu barang. Nah itu aulia-aulia Allah Ta'ala pewaris Nabi nang kayak itu juga. Asal itu nang suci lah, amun nang tahi kami itu kalau sudah ambil barakah itu buang aja kalau misalnya ada ustadz behira tahi sini ambil aja. Wah disapuakan kamu mana ini ada di Jogja itu ngarannya siapa Kiai apa nang sapi itu Kiai Selamat sapi tapi ngaran Kiai ngaran sapinya tuh Kiai Selamat. Itu setiap Asyura tuh diungkai sapinya bilangnya bahira umah berabut tupang tahinya tadi itu. Bubungulan benar. Nah, kalau baginda Rasulullah SAW bau harum asli. Nah, tapi walaupun Nabi kita bau harum, tapi Nabi tetap berminyak harum malah jadi lawan kita tuh walaupun kita sudah mandi, walaupun kita sudah bersih, tetap nah ada minyak harum, sunat baharuman tuh sunat. Anak ke masjid nak guring, apalagi kamu hendak belajar, hendak baca hadis. Kalau Imam Malik radhiyallahu anhu kalau membaca hadis Nabi itu sidin wudu, mandi, bersih. Nah, itu Imam Malik radhiyallahu anhu lah. Kenapa ya? Karena aku jasidin sedang berpandir lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita membaca hadis kalau Rasulullah itu adalah bukan pandiran biasa itu Nabi nang berucap, kita mewakili Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, makanya bila kita mau umpatin Nabi walaupun kita membacakan aja kita tuh seluruh apa yang disampaikan Nabi itu jadi nur, jadi ilmu yang akan menerangi hati kita, nang menyampaikan dapat nur, nang mendengarkan dapat nur juga. Maka insya Allah kita bila sudah nur itu cahaya hibak di awak kita, maka ibadah nyaman, mengamalkan sunnah nyaman, sembahyang nyaman, tarawih nyaman. Kada berat kenapa ya? Karena awak kita dipenuhi dengan nurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi jangan, mungkin kita kada bisa membaca hadis misalnya ndangarakan barang, kada bisa membaca kitab umpat duduk barang. Kenapa ya? Supaya kita dapat juga nurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi kita berdiam di pondok nih, di Darul Ilmi, apa tidak itu ya? Rumah gudangnya ilmu. Amun orang tuh berdiam di gudang ilmu kada dapat ilmu, 3 tahun diam sini, 6 tahun di sini, sekalinya di kampung ya Allah baca kitab kada bisa, kemudian pulang 2 salamat kada hafal, 2 arwah kada hafal, Fatihah pun tak bulik-bulik, wirid nang kada bisa. Napa dicari di sini berdiam di gudang tuh? Mapa jadi prajurit aja kah, jadi pengawal aja kah? Rugi kita. Ikam nih lah coba Ustaz kadang memikirkan tuh. Ikam nih orang jauh sekolah sini bareng musafir mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Ya lah. Ikam rela meninggalkan kampung, rela meninggalkan mama, meninggalkan abah, meninggalkan nini. Kadang-kadang nini garing kada dihabari orang ikam. Kenapa ya? Takutan mengganggu ikam di sini. Ikam belajar aja nakai aja marah. Mati keluarga kita kada dihabari. Apalagi ini jauh-jauh nang kalbar, kaltim macam yola kadang-kadang tuh. Sekalinya kita diam sini guring wara misalnya, 4 makan guring wara, bebabat kepala terus bepadah garing terus. Nyola kinama kirimi mail 500 kirimi orang pulang. Imbah bulan puasa nih bulikan nih ikam nih. Ayo ikam mana mau uji. Kayak apa ikam bujur-bujur kada di sini. Boleh ke rumah. Mama abah ikam tuh mahayar sudah. Nang wali santri dihabari sudah mama abah ikam. Insyaallah hari Sabtu bulikan. Alhamdulillah makasih infonya Ustaz makasih. Nah sudah menunggu sudah di rumah sudah. Nah kina mun anakku bulikin anak salamatan di rumah. Kina mun anu kina nah anak kamu bulik kina. Nah pas saya itu kina tiap malam Rabu lawan malam Selasa imam inya kina lah dilanggar lah aja. Siap-siap ikam kina. Tarawih kina sidin guru si anu malam Selasa Kamis Jumat. Nah anak ikam kina dari ilmu itu kina Senin Selasa Rabu 3 hari dalam tarawih ma imamnya kan. Boleh kai kan? Boleh ke rumah. Masya Allah sampai ke rumah salamatan di rumah.
Yalah 3 bulan kada boleh, ada yang setengah tahun kada boleh ke rumah. Mama Ikam nyembelih ayam, 3 ikong nyembelih ayam. Beli besaruan tetangga sedikit. Nah, alhamdulillah anak ulun datang di pondok, kita dua salamat, enak dua salaman nak baca sedikit dua salamat, kemudian tahlil sedikit. Tertinggal mai bukunya, buku mana buku aja. Apa buku-buku lagi dua salamat kada sama buku-buku lagi sudah. Tahlil di salamaliyah mana? Tertinggal di pondok mai mana? Ada usah tinggal lagi itu apa? Tahlil sudah biasa saben hari dibaca sudah di pondok. Apa munang di pondok kada bisa baca tahlil. Di tulisannya ada si maju kada suruh maju. Giliran imam kada suruh imam. Sampai ke rumah tadi itu terjanda tangan paman-paman Ikam. Nah, alhamdulillah salaman cium tangan aja. Ayo nak si pimpin akan kita salamatan baca Yasin ya. Gugup tepaloh nak kayak jagung paloh. Gugup mana Yasin nya. Bukunya mana? Ya ada bisa ya Pak. Mimpin aja baca Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sajar. Oh Yasin. Wal Qur'ani abaika Mustafa. Ya Yasin dibaca Yasa. Sejam kada habis, kada tetamu turjaun hamidun in kanat illa sayhatawa faizam hamidun muhdarun, tak bulik muhdarun hamidun itu bang sudah kada tetamu. Habang muhabaikan sudah. Astagfirullah. Dia paman Ikam bah. Iya, di mana sekolah garang? Di mana garangnya sekolah? Di Banjar sekolah. Jauhnya mah antar jaka di sini sekolah. Mau disembaca Yasin itu aja. Nah, mulai Ikam sudah. Rugi monggo si Ikam. Nah, Ikam latih. Baca makanya tampulu di sini jauh satulah, jangan bermainan terus, jangan kada persiapan. Mbah itu, nah kena je guru anak kan datang kah? Yang pas saya tarawih, tamu aku nih malam ini asik parut banana, nyamiakan tarawih, membawa juz amma ke langgar, Allahu Akbar ya, mana ayatnya nih ya, bebuku, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim. Hak berataan. Nah, pais pisang panas-panas syak terus. Ya sudah. Nah jadi jangan. Pokoknya Ikam bujur-bujur, gembirakan hati mama abah telah di rumah. Buktiakan Ikam sini bujur-bujur. Ikam berapa dikirimi, sudah berapa duit macam-macam. Terutama nang jauh-jauh nih. Ya lebih sekolah SMP Ikam, kau pacaran. Mun pacangan kada bujur-bujur juga nih maksudnya tuh. Orang di sana beanakan, orang dapat dunia kan belum dapat lagi dunianya, akhiratnya jadi kada dapat. Nah misalnya jadi bujur-bujurnya, terutama nang nak bulikan nih nang kelas 3 aliyah, pondokan nang negeri atau kelas 3 sanawiyah nang pacangan bulik tuh. Siapakan di rumah betapi bulik jangan baju kura-kura ninja. Baju kopiah jangan dipacol kopiah ini kan iman itulah hilim kita mun ada malah bibinian teh kopiah supan juga yang lah tapi kalau ada kopiahan bisa minta nomor HP-nya berapa yang HP piannya nah ada barem kita tapi kalau nyebut kopiah apalagi bebulang bulik makin nyai lagi malah biasa tasbih di tangan bulang tasbih di tangan digulu tasbih nonggono subhanallah ini bibinian kaduan masyaallah wali jurang demi menjaga imannya lah mah mun benapsu tuh sabar dataan nah Ikam kan benapsu juga kia makin nyai lagi ya cuma kita tahan dulu sabar dijantik-jantik bacakan syahadat tak katik ampun Ikam tuh dikatik-katik supaya jangan terlalu layaunya walam yaqalahu dhillun alal ardi dan tidak terjadi baginya bayangan di bumi jadi Nabi itu kada bebayangan kada baham-bayang wala yaqa lahu dan walam yaqa dan tidak terjadi lahu bagi Nabi zillun jadi kita apa bayangan baham-bayang tuh kada jadi Nabi bajalan kada hambayang ini kan kalau usahanya ada hambayangnya Nabi kada ada wala yara lahu zillun fi syamsi dan tidak terlihat baginya akan bayangan di matahari seandainya Nabi kita berjalan ya kada ada bayangannya kenapa karena matahari itu kalah dapatnya cahaya Nabi itu pernah nurun ala nur cahayanya luar biasa kalah cahaya matahari
Jadi kada bebayangan kita tuh kenapa kok lampu tuh lah bilanya kadep tuh pasti banyak bayangan ikam. Tapi bilanya lampu tuh tarang berarti tarang benar. Nah Nabi kita itu bilanya lampu tuh tarang kada ada bayangannya tuh. Bila lampunya kadep kayak ini nah ada bayang berarti lampu ini kurang nyaraknya mas ya. Kulihat kelas-kelas di Putra ini lampunya kurup-kurup ada nyarak kayak apa anak mutalah kan tuh min mata kena bagian organisasi bagian lampu nang ini Imbah Raya tuh nyaraki. Ustaz Putra di Putri itulah nyala-nyala lampu orang situ ya lah. Kita ada berduit kabuhan kita sini. Lampu tuh di kelas-kelas tuh nak kadep ya anak semangat mutalaah. Nyaraki lampu tuh nyaraki. Jadi kita baca kitab nah nyaman. Kan kita Darul Ilmi Badataan bak kecamatan. Kelas 1 sampai kelas 6 bak kecamatan Badataan. Kenapa ya nah ada hawas baca kitab. Aku lihat kan kuliah baca kitab kenapa ya Ustaz jagain kuliah di situ kenapa ya ada nyarak. Aku di rumah tuh lampu nyaranya. Di jalan ke Putri itu kan nah lampu luarnya nyarak benar di dalamnya semangat mutalaah kenapa yuk nyarak lampunya ini kayak apa anak mutalaah di kelas kayak hantu pucung ada di situ nah, ini selajur anu nih madahkan lambuhan bagian lampu nih ya lah kayaknya Mbah Hari Raya kita nyaraki Badataan ya lah supaya yang semangat kan semangat kada bila lampunya tarang kada berduit kah? Banyak aja duit dandaan duit nang negara banyak aja ya lah duit Jokowi banyak aja berduit nukar lampu tarang-tarang yang kan bayar kalau di sini bayar kada sekolah sini bayar nah bayar juga tuh adanya gratis tuh harus fasilitasnya harus dilengkapi nanya tegasan nyaman kita baca kitab sini kami Ustaz dari itu bilang mutalah sampai jam 11 misalnya kenapa nyaman tarang benar takutan kada juga ya kenapa lampunya tarang ini asa ada yang besi gantung di belakang ya belebak kami kada bebesuh lagi kenapa buka beda hulu orangnya di wisi ada hembayang lain pada hembayangan seorang padahal anu salawar kawan begantung nah ya dikira ada nama ngawai pada salawar simpak begantungan cuma bayangannya gena dikira hantu nang kenapa nurnya nang itu nah sedikitannya kalau Nabi kita matahari aja kalah wala fi qamarin dan Nabi juga apa kada ada bayangan juga mun Nabi berjalan di bulan maksudnya di bawah bulan nih wala yaqau ala siyabihi zubabun qattu dan tidaklah jatuh atas pakaian Nabi zubabun apa zubab lalat Nabi kada suah di hingga pilalat baju sidin kada suah apalagi awak sidin wa annahu la yamtassu damahul ba'ud wala yamtassu dan tidak maisap damahu akan darahnya Nabi al ba'udu oleh nyamuk kada maisap darah Nabi kenapa yuk darah Nabi suci darah Nabi bersih darah Nabi itu kada ada haram-haramnya ada kita nang ini benyamuk awak baju benyamuk kenapa ya ujar ulama tasawuf bila baju ini banyak lalatnya awak benyamuk taros itu ini hendak membersihi hendak membersihi awak kita supaya kita jangan berdosa lagi karena mungkin ada di antara yang kita makan yang kita minum yang jadi darah itu darah haram tapi yang dipadakan bila orang kenyamukan tuh nah haram aja cuma sebahagian ulama menyambatakan kenapa ya para aulia Allah di antaranya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani yang Ustaz baca itu baju sidin kada ada balalat juga awak sidin kada digigit nyamuk kada macam-macam sama lawan Nabi nih orang aulia bersih Badataan makanan nang haram nih bepadah bila ada orang menyurungi makanan haram ujasi makanan ya waliullah jangan dimakan ulun haram jeneng saikungnya ulun halal wahai wali makan mung kita ada suah makanan depan der nang kayak itu mun bepandai desa wali itu ikam cuma kita ini orang nang menuntut ilmu ini ada kena saatnya bila kebanyakan nang haram kulir belajar satu kulir sembahyang mangkat takbir ya Allah orang Allahu Akbar nih kada bila imamnya baca sajadah Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin hanya 2 sab kene bila sudah nang pahum la yastakbirun di tangan bila ayat panjang kada banyak tuh orangnya mahadangi tuntung akan aja dulu jar bila sudah nang
anu apa pahum lah ya apa ujungnya tuh apa pokoknya ujung-ujungnya hanya. Nah kita tuh kada betah dibawa sembahyang lawas menghadap Allah nih, lawas tuh kada betah. Kenapa ya? Karena kita banyak beban apa? Beban dosa. Muni kita nih lah, kita nih di dalam pondok nih banyak beban dosa. Kayak apa munnya di luar? Di dalam aja koler terlihat buah nikam, tapi siapa kadang ini asam janar aja siapa merasa ya toh. Ya kadang-kadang orang bang, sudah orang sembahyangan kada. Allah. Nah, kita japai kalau. Kadang-kadang kita tuh lah orang bang, orang sama kada ada sembahyang. Maghrib sudah kada sembahyang maghrib juga. Sampai isya orang kalau orang di kampung dia sembahyangnya. Kuitan yang menyuruh sembahyang. Kenapa ya? Kita nih pada berilmu, abah mama kada berilmu. Nih wasiat Ustaz juga pesan nih. Bila bulik jangan sampai ikam disuruh-suruh mama abah sembahyang. Ikam nang bisa-bisa sudah. Jangan sampai jam 12 zuhur jam setengah 1. Ikam bah HP, tak tampil di rumah, nah bawaan, bawa Facebookan, bawa TikTokan. Yang lah masuk nomor cewek, masuk nomor buan putri. Wah, di mana kata tamunya? Yalah buan putri kita juga sekalinya jamaah ikam nak tuh orang sudah bang nggih mai la ilaha illallah mama ikam bebungkana sudah abah ikam sudah turun nak tuh orang azan saya aku sembahyang mai kena ulun tohok sudah di pondok sembahyang ulun mahir sudah sembahyang sudah bisa ya ulun tahu dosa kada dosa ulun juga kada dosa pian kada menjawab pihak pulang Imba sudah jam 2 astagfirullah. Nah, sudah sembahyang zuhur lah. Bah, lumayan lagi bisa gini. Nya boleh sampai setengah 4 kan boleh. Nya panjang aja waktu zuhur nih jam 2 boleh, setengah 3 boleh, jam 3 boleh. Mau deh kuitan belajar Fathul Qarib kelas 3 soalnya membahas. Boleh waktu sembahyang tuh boleh aja nya mulai zuhur tuh mulai orang bang tuh lah sampai orang asar tuh waktu zuhur. Jadi ulun memilih waktu hendak asar aja. Yang penting ulun sembahyang. Astagfirullah, jauh mahikam ini ilmu hanyar nih. Asar kena sembahyang parak setengah 6. Ambil waktu nang terakhir Pak. Yang penting ulun sembahyang jar. Ulun sudah sembahyang tunai, sembahyang tepat waktu tuh orang azan di pondok 6 tahun di pondok naik ulun sembahyang terus. Jadi ulun hendak bebas di rumah. Jadi wali kutub. Jadi kada jadi wali kada wala ngarannya. Nah, itu ngarannya soul khatimah, ujung-ujungnya kada bagus. Jadi kan yang paling bagus itu napa ya? Khairun nas man tala umroho wa hasuna amaluhu. Orang nang bagus itu nang panjang umurnya, baik amalnya makin tinggi sakulah makin bagus amalnya. Ini makin tinggi sakulah makin bawangal, makin tuha makin jadi. Wa innal malaikata tasiru ma'ahu haitsu yamsun khalfa zahrihi. Terus akan kita terakhir ya kalau terakhir kita bukan terakhir anak mati kada terakhir belajaran gitu. Dan bahwasanya malaikat-malaikat itu tasiru berjalan bersama Nabi haitsu yamsun di mana Nabi berjalan khalfa zahrihi haitsu yamsun di mana mereka berjalan di mana khalfa zahri di belakang Nabi. Jadi malaikat-malaikat ini berbaris di belakang Rasulullah. Wa qatalat ma'hu kama fi ghazwati Badrin wa Hunainin. Wa qatalat dan berperang si malaikat-malaikat tadi nih bersama Nabi pada peperangan seperti perang Badar dan perang Hunain. Jadi Nabi ini wan malaikat tahulah. Jadi kita bisakan wa minha annahu yajibu alaina an nusalliya wa nusallim alaih. Dan di antara khususiat Nabi wajib atas kita mengucap salawat dan salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu doa gesan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mendoakan Nabi itu ya mendoakan kita karena Nabi itu orang mulia sudah. Ini contoh cangkir nih lah. Cangkir nih hibak lawan banyu nih Allah misalnya nih sudah kurang bang hibak banyu. Kita buati pulang banyu pulang limpas kada? Limpas. Limpasnya tuh ke mana? Kehamburan gesan kita. Banyu kita nih kada bagus. Kita ini banyak dosa, banyak macam-macam kesalahan-kesalahan, tapi kita umpat bercampur lawan Nabi, maka tercampur lawan Nabi ini akhirnya kita pun
bagus juga, baik kita. Nah itu gunanya salawat. Makanya bila orang tuh bersalawat terus orang tuh bertambah baik tuh. Kenapa ya? Dia mencampuri inya lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik tuh Rasul nama membimbing kita gini. Jadi bagus saja amalan ika menuntut ilmu ini salawat aja dibanyaki. Salawat supaya dingin, supaya kepala ini jangan terlalu panas. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Sayyidina boleh, sallallahu alaihi Muhammad boleh. Sallallahu 1000 sehari misalnya. Nah, menurut Munbahari itu biasa. Menurut sudah ini kita baca lagi cuma macam-macam. Salawat harus ada basic supaya kita itu dapat nur Nabi, nyaman dapat ilmu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli sallallahu alaihi wasallam. Dibaca salawat. Terus kemudian wa minha anna du'a la yas'adu ila sama'in sa'ada yas'idu sa'ada yas'adu anna doa bahwasanya doa la yas'adu sa'ida yas'adu tidak naik ila sama ke langit wala yanzilu dan tidak turun ila ardi hatta tusalli ala nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni bila berdoa supaya kabul tahulah buati salawat. Amin amin. Pertama alhamdulillah pujian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma. Nah, maka di ujungnya pulang wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi. Alhamdulillahirabbil. Insyaallah doa kita tuh dikabulkan. Kenapa? Karena nang maantar nang ini backingannya, prajuritnya, kanan kirinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bila kita melewat Nabi, mesti kita dikabulkan Tuhan. Jadi jangan benar salawat, itu ya sudah. Terus kemudian wa annahu Sallallahu Alaihi Wasallam, nah itu tinggal gufira lahu, tuh gak tambahi gaf, itu kan para ya lah, tambahi gak gafara atau gufira lahu, gufira gak, itu para gufira gak tambahi wa anna sallam gufira lahu ma taqaddama min dzanbi wa ma ta'akhkhar dan bahwasanya Nabi SAW itu diampuni segala dosanya yang telah terdahulu dan yang akan datang. Nabi kita tuh diampuni. Nabi itu kada berdosa lagi sudah. Tapi Nabi sembahyang ada? Sembahyang. Bahkan Nabi sampai bangkak lintuhut. Kita nih banyak dosa ada? Banyak, tapi sualah pas sampai bangkak lah. Ada suah ya lo kita nih itu bang sudah. Mengharap syafaat Rasulullah tuh bang sudah kita nih sudah. Dan selamat dunia selamat akhirat berataan. Tapi asal ikam bujur-bujur niat untuk ilmu, yang kan bujur-bujur belajar, insya Allah kita sakulah ini menuntut ilmunya agama Rasulullah ini saban hari malaikat-malaikat batu-batuan, daun-daunan, ikan yang ada di laut apa ya memintakan ampun lawan kita. Ya Allah, jar batu ampuni si anu tu nang menuntut ilmu dari ilmi. Ya Allah ampuni si anu ujar nang seluruh nang ada di dalam makhluk ini. Nah itu keuntungan orang menuntut ilmu. Makanya ujar guru-guru dahulu, ujar sidin, ujar guru nang majen nang almarhum guru Kurnain, guru Abdul Hasan Bahari. Biar sudah babi ini aja sidin, tetap menuntut ilmu. Kenapa? Supaya kita dapat doanya malaikat dan seluruh alam. Karena seluruh alam ini bila kita menuntut ilmu, didoakannya keampunan. Kita kada sampai istighfar, astagfirullah kada sampai. Tapi kita menuntut ilmu, selama kita menuntut ilmu itu, maka seluruh nang ada di alam dunia ini disuruh Tuhan. Ikan baca astagfirullah, baca istighfar. Gasan siapa? Tuh gasan nang gurunya, gasan santri nang menuntut ilmu. Asal bujur kita. Tanggung habis akan. Wa anna aulada banatihi sallallahu alaihi wasallam dan bahwasanya anak-anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam yunsabuna ilai dinisbahkan kepadanya. Fatimah binti Muhammad. Nah, lawan Nabi Muhammadnya. Qala alaihi wasallam fil Hasan, inna bni hadza sayyidun. Ujar Nabi kita, ini anakku ini adalah sayyid penghulu. Wa anna kulla nasabin wa sababin munqati'un ila yaumil qiyamah, dan bahwasanya tiap-tiap nasab dan sabab itu akan terputus di hari kiamat illa sababihi wa nasabi, kecuali apa? Sababnya dan nasabnya, artinya keturunanku ujar Nabi kita nang kada putus. Jadi Habib itu tuh inya ujung-ujungnya bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nang kada kawaki kan jangan mengaku Habib. Kalau misalnya ada jangan mengaku hidung pina mancung ahli bahasa Arab bahasanya
Habibnya lain Habib hantu bebinian. Habib itu kada putus sampai hari kiamat, dan ini dapat syafaat Rasulullah. Nah itu nang kita. Nah jadi kita nih lain Habib, sudah sayangi Habib dihormati, dimuliakan, alim kayaknya kada alim kan, menyata salah Kang dipadahi, dinasihati, jangan dipukuli, dinasihati Bib, rajin-rajin belajar ya kita nasihati, jangan sampai kita ngarannya menyakiti badannya. Kenapa yuk kalau kayaknya saharik datunya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wan nasab bil wiladah wasabab bizawaj. Nasab itu dengan keturunan, sabab itu dengan kawin. Jadi sebab ini lalu bakal keluarga lawan Nabi misalnya, itu pun juga keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah luar biasa. Jadi saya doakan barataan kita nih, hari ini ada apa hari ini? Malam Rabu, Kamis, Ikam bayi simpun ke Kamis tuh rolling asrama lah. Jadi kitab-kitab nih lah, kitab Ikam nih diangkuti juga, kitab tuh nama nanang bulik dibawa bulik kitab, jangan sampai bahamburan. Ini kitab ini bisa mengatolahan nih, ini kan jejak-jejak macam nih, angkuti namai simpuni, angkuti kitab baju-baju rapiakan barataan. Nah kemudian apa ngarannya tuh nama nanang permisi nang salajur bulik bisalaman sebarataan, bisalaman berilaan. Kalau Ikam 6 tahun sekolah sini kada sono kada sabun, misalnya sandal kada suah manukal, sandal kawan dibawa terus. Nah berilaan berataan beikhlasan aja ya. Kalau ada yang meninggal bulan Ramadan misalnya mudah-mudahan panjang umur berataan ya lah. Jadi Ustaz minta halal, minta ridha. Ustaz bepasan lawan Ikam cukup amalkan ilmu, kemudian apa ngarannya bakti lawan orang tua. Tampakakan Ikam itu orang pondokan, tampakakan Ikam tuh orang lulusan pondok Darul Ilmi, supaya kampung Ikam tuh mama baik nang tetangga Ikam nih, di mana anak pian sekolah cil, dipunakin anak ulun bilangnya sekolah situ juga. Made bina macam-macam itu kada usah dipikirkan tuh. Yang penting akhlak bujur-bujur, amalkan ilmu, tarawih sebulanan, jangan pelaladuman wara di kampung. Nukar di Banjar membuka pelangka asalnya nukar laladuman wara. Berjualan sekalinya dung ya. Apa hancur mikrofon meladum. Nah nyalawat belajar. Fadlan minallah wa ni'mal nah itu aja itu. Rasa-rasa bulan Ramadan sudah ya kalau nah jadi kamu hatinya apa ya Ustaz minta lawan Ikam tuh yang penting mama Ikam tuh senang mau Ikam sini tuh, mudah-mudahan jadi anak nang soleh barataan, sukses dunia akhirat, ilmu dapat ilmu manfaat, kemudian pulang insya Allah Ikam jadi orang baik barataan, jadi orang-orang soleh, nah akan mewarisi ilmunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ustaz pun minta halal, minta ridha lawan Ikam. Kalau pada saat bersalaman kan, tapi sama di kelas saja kita bersalaman kan, artinya berilaan ya barataan, terutama nang istirahat nang ampih macam-macam, tetap silaturahim jaga. Kalau misalnya bila sudah ampih itu ditalak 3 dari ilmi, jangan beli Ikam sugih ke sini, bila Ikam orang maulidan datang ke sini, bila apa ada acara-acara datang aja ke sini, anggap ini rumah Ikam nang kedua setelah rumah Ikam nang pertama di rumah, ini rumah saya Ikam berdiam sini 3 tahun, makan guring di sini, sekolah belajar bujur-bujur, maka ini rumah Ikam juga. Yang guru Ikam itu abah Ikam juga. Yalah, sama kita mendidik Ikam juga, abah Ikam memberi makani lawan nasi, guru memberi makan lawan ilmu. Maka yang paling abdal ujian Nabi kita guru kita, karena guru kita itu akan menyelamatkan dunia sampai akhirat. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim wa Antal Ni'mal Mu'in, Rabbina syakirin wa tawaffana muslimin, nub'ats minal amin fi zumratis sabiqin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana madaya wasi'al karami. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar
rahimin farrij 'alal muslimin ya arhamar rahimin arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.